ከአርቲስቶች የምታስመስለው አለ? አዎ ለምሳሌ ከዘፋኝ አጫሉን ገላፋታታቲ ወልካንገላፋታታቲ ኤሙሌ ቦረቦሪ ገለመለ ማሎ ቦሪ ካቢ ኦሮሚያ ትችላለህ ማለት ነው? ከዳ እንዴት ቻልከው ዘፈኑ? አመለኪነ ትጂረቴ ስላገኘው ደስ ብሎኛል። እውነት በጣም አድናቂ ነኝ። ስንት አመት ነው? እኔ ተናግሬዋለሁ። ኦኬ ከስንት አመት በፊት ነው የተወለድከው ማለት ነው? ማሚ ስንት አመቷ ነው? ልጆች ይስቃሉ። የእናታቸው ልጅ ሲጠየቁ ልጆች ጦሽ ለሚሉት የራሱ ምክንያት አለው። አልደግመውም ይሄን ጥያቄ። ከአርቲስቶች የምታስመስለው አለ? አዎ ለምሳሌ ከዘፋኝ አጫሉን እሺ ከፊልም ሰሪ ግሩም ኤርሚያስ እሺ ጠዶን አታውቀውም? አውቀዋለሁ። ለምሳሌ አጫሉን ስታስመስል ዘፈኑንም ታስመስለው? አዎ እስከሚሞት የዘፈናቸው አብዛኞቹን እንችላቸዋለሁ። ኦሮሚያ ትችላለህ ማለት ነው? አልችልም። ከዳ እንዴት ቻልከው ዘፈኑ? እኔ በጣም ነው የምወደው እሱንም ዘፈኑን ስለምወድ ሁሌ ስሰማ አጥንተህ አዎ ተለማምደህ ማለት ነው? አዎ በ3 ቀን ነው የቻልኩት። ቃሉን በትክክል ትለዋለህ? አዎ ሳታዛባ? አዎ በትክክል ኦሮምኛውን ትለዋለህ? አዎ ጅርቱ ijoolleen Booranaa jirtu, ijoollee Tuulamaa jirtu, ijoollee Maccaa jirtu, ijoolleen Baareettuu jirtu, eessa jirtu? Boolee Dirra Gadaa eessa jirtu? Jirtu, inni gaamuu duuba sana jirtu, ijoolleen Oromoo jirtu. Geerar naan jettu, geerar naan jettu meekee kaleeluure. Badi naan jettu meekee qajeeluure. Ani maalan geerara taloo yaada yeelala. Irri qeerreen qufne hidhaa qiliinxoo jira. Irri qeerreen qufne hidhaa qiliinxoo jira. Irri qeerreen qufne hidhaa karchallee jira karchallee amboo jira. Yaallee hamma dandeenyu. Yaallee hamma dandeenyu kana caala maal goonuuf sinnaas gabbarree guddaa akka wajjin bubbullu. Yaallee hamma dandeenyu kana caala maal goonuuf sinnaas gabbarree guddaa akka wajjin bubbullu. Obsun waanuma jiru. Obsun waanuma jiru. Obsine faayidaa fakkaate kan ishitti cabsa. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Talbaa faxaakaa tataati. Talbaa faxaakaa tataati. Nuti duree tokkon taa'u wal kan galaafaa tataati. Wal kan galaafaa tataati. Emulee aboora boori galamalee maaloo boori kabi. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Talbaa faxaakaa tataati. Talbaa faxaakaa tataati. Nuti duree tokkon taa'u wal kan galaafaa tataati. Wal kan galaafaa tataati. Emulee agarbachiisa dangoo fi maaltu gadhiisa. Oliga kana gadi xaafi calleessa mana maaqeerroo jabeessa udu sobaa maaliif odeessa saba qulqulluu makkureessa eemulee agarbachiisa oromiyaa mattuu gadhiisa qabi sangaa ofaa jenna eebaanii shangaritti kushaniitti faka bishan namaan bita gariini ya alaamaa qawwee Antona labanini ya Mareo de Jabanga Fadi Ambo Kesarola Atashagage Matani Abani Sole Manjiram Badu Makani Rea Gadu Oso Mate Matini Tedidu Ama Saginan አንተ አሁን ሌላ አይወልህ ህፃን ልጅ ምናምን ሸውድ እኔን አሸውደኝ። እንዴት ኦሮምኛ ትችላለህ? አልችልም። እርግጠኛ ነህ? እውነት እኔ እውነት ማለት ደግሞ እግዚአብሔርን ነው። እኔ እግዚአብሔርን ብዬ ደግሞ አላሽ ኦሮምኛ ቋንቋውን አትችሎም? አልችሎም። በጣም ደስ ይለኝ ነበር። እምትችል ነው ይመስለው 100% ስሰማ እያንዳንዱን ቃል እየረገጥክ ነው የምትለው። መጀመሪያ ስሰማው ዘፈኑን ማለት ነው እኔ ሰው ዘፈኑን ብቻ ሞድ ይመስለው። እኔ ግን እሱንም ነው የምወደው። ለምሳሌ ዘፈኑን ወደ አጫሉ መጥራት አልችልም። እንዴት? ለምሳሌ እሱን ተወደዋል እግዚአብሔርን አልወደም ማለት አልችልም። 40 ዓመት ከሆነ ስንት ዓመት ሆነ አሁን? እውነቱን ንገረኝ።
ቆይ ቆይ